Saya dah penat. Kadang-kadang we all smile on the outside, tapi dalam hati kita struggle dengan macam-macam dugaan. This is where we talk about the real stuff like mental health, healing and hope. Selamat datang ke Terus Terang, because terus terang we all deserve to be heard. Bersama Sab hari ini, kita ada Dayang Nur Balkis. Apa khabar Dayang? Khabar baik. How about you? Alhamdulillah, all is well. So you ready untuk terus terang kita tak? Yes. Sebab series ni nama Terus Terang kan. So nanti you akan dapat satu blind box and then you kena terus terang with your jawapan and like relate it to the item kat dalam box tu. Okay, boleh. Kita masukkan kotak dulu. Terus kita grow up nampak Dayang on TV selalu kan. So actually at what age you mula berlakon? Saya mula berlakon pada usia 9 tahun untuk cerita Danny. Lepas tu saya dapat berlakon dengan bintang-bintang seperti Shahnaz Ahmad dengan Al-Faizah Ul-Haq. Like macam how was the experience like when you berlakon dengan bintang-bintang ni? Sangat-sangat Masya Allah. Sebab itu drama pertama saya kan. Saya sangat baru dalam industri dan lagi-lagi saya mainkan watak seorang yang ada autism. Jadi agak cabar, tapi mereka banyak tolong saya dengan director-director semua banyak tolong saya. Lepas itu saya dapat nominasi untuk bintang cilik terbaik di Pesta Perdana. So you ada bag and award ke tak? Tak, tapi saya rasa yang dapat nominasi tu dah satu yang saya sangat-sangat kagumi lah. Okay. Lagi-lagi untuk drama pertama kan. Ya. Kita manifest pelakon harapan lah. Amin. Okay, kita manifest je. Macam mana you jaga like berlakon dengan like studies at the same time? Kalau masuk set, ramai akan tahu yang saya suka belajar on set. Jadi during masa-masa macam break, macam time lunch atau ada macam scene yang saya tak ada kat dalam, saya sering belajar atau buat exam paper yang lalu. Jadi bila saya tengah shoot untuk cerita Lion Mums season 2, tu tahun PSLE saya actually. Yeah, so saya banyak luangkan masa untuk belajar sambil shoot. Sebab saya dah janji dengan ibu saya yang kalau saya nak betul-betul shoot dan continue berlakon, saya kena make sure yang saya dapat markah yang baik lah. Yeah. Then you pernah sampai Miss Sekolah tak? Miss Sekolah tak. Alhamdulillah banyak pihak produksi semua banyak bekerjasama lah. So mereka tahu bila untuk ambil saya selepas sekolah saja atau pada weekends. So sekarang producer nak masuk dengan the second kotak. Okay. Yes. So macam apa macam skill-skill yang you belajar daripada berlakon yang sekolah tak ajar you time berlakon? Bila kita masuk set, kita jumpa macam-macam orang dari different background. Seringkali dia dengan orang yang lebih dewasa. Jadi pemikiran kita kena lebih matang. Ya. Dan kita lebih expose kepada macam-macam benda lah kirakan. Jadi bila kita pergi ke sekolah dan kita macam untuk oral exam for example, kita lebih fasih dalam berbual. Nak macam pergi interview ke, dia banyak membantu actually. Dan sebenarnya bila saya kecil kan, saya sangat-sangat like seorang yang sangat pemalu. Jadi saya selalu macam dengan soft toy saya je atau dengan baca buku je kalau pergi mana-mana tempat lah. I think keluarga saya tahu bila saya kecil saya sangat pendiam. Jadi bila saya mula berlakon actually, itulah bila saya mula lebih confident dengan diri sendiri, lebih bermesra dengan orang. Pernah tak you struggle untuk make friends, like macam given your background ke atau your acting ke? Like bila primary school dengan Sota tak sangat sebenarnya sebab saya rasa macam at that point of time saya masih muda. Senanglah untuk buat kawan kan, bila kita kecil semua orang pun kawan kita. Tapi bila saya masuk university, that was when saya rasa a bit takut untuk buat kawan. Dan maybe also ramai lagi lah yang dah kenal kan saya sebagai seorang pelakon. So saya rasa macam what if this person nak gunakan saya untuk macam publicity ke atau nak kawan dengan saya just macam sebab nak tunjuk like saya kawan dengan Dayang Nur Balkis. Tapi alhamdulillah lah saya dah jumpa beberapa kawan, a few friends that I'm very close to now. You ada get like macam
criticism ke atau feedback because dorang nampak your acting? Criticism alhamdulillah tak sangat, tapi saya rasa like as a pelakon we are always open to constructive feedback. It's something yang I appreciate a lot. I think there's always room for improvement in whatever we do. So producer kita akan masuk dengan kotak terbaru. Okay. Macam mana you handle like all this Apa ni? Oh, bawang? So macam like when you go out, you naik train ni semua, macam like ada tak orang recognize you and then like macam you dengan like, oh tu Diana Bakis. Kalau saya pergi macam mall atau actually more commonly is all the trade events lah. Saya selalu sikit malu dan more my guts are up when I go for these events. But saya rasa macam orang semua tengah tengok saya tapi dia tak nak tegur saya. You can walk past then you can hear like people will say, that one the actress, tengok like. Terus saya macam self-conscious. Yeah, so saya selalu drag I punya mother, my mom or my dad or my adik or whoever lah kawan-kawan saya untuk pergi dengan saya. Among all your roles kan, ada tak macam satu role that macam you rasa very impactful buat orang muda? I lakon cerita Lion Mom season 3. Cerita tu my character actually got sexually assaulted lah in the show. Bila mainkan watak tu actually agak susah. Cerita dia 20 episod. So there's obviously macam dia build up lah kan. Which were very very difficult to shoot. Sebab saya rasa macam you kena betul-betul faham apa yang karakter tu rasa dan betul-betul channel it kan. Bila dah reach dia climax episode tu yang paling susah lah. Kena nangis. Then sambil like all the actions going on around you. Tapi watak tu sangat impactful bagi saya sebab I'm shedding light on a very important issue. Saya juga rasa macam I'm telling on behalf of all the people yang tak berani untuk katakan apa-apa. Okay, so producer nak masukkan lagi satu kotak. Okay. Were there any preparations to prep for that scene? Macam mana tu? Amat tak kena mood Saya banyak tengok video atau baca artikel-artikel untuk orang yang telah menghadapi trauma. Artikel-artikel ni dia tunjuk banyak-banyak emosi. Kan, kadang-kadang mereka hide their feelings. So they put on like a mask to like hide all their true feelings. Pihak produksi macam director semua actually sat down dengan saya, dengan ibu saya dan membincang lah apa yang mereka ingin sampaikan dalam cerita tu dan apa yang macam batasan-batasan. So producer kita nak masuk dengan kotak terakhir. Speaking of which, when you hijrah, you ada macam like worried tak? Like macam you tak dapat roles ke macam mana ke? I told my mom yang mungkin I takkan dapat role lagi. I think lagi-lagi dengan muka saya macam budak kecil ni. Tapi saya rasa at the end of the day rezeki masing-masing. Dan alhamdulillah right as I pakai tudung, saya got offered lah to do a government shoot. So santai je, relax. In the future, you nak orang muda ingat you as macam mana like Diana Bakis ni seseorang yang apa? Seorang yang sekejap. Let me saya fikir dulu Boleh. I mean, so far I belajar like throughout this whole interview kan, you are very positive and very kind, you know. Legit. Saya and try like lah, saya try. macam even though like you grow up dengan like a single mom ni semua kan, you tetap see the optimistic point of view where like macam another human would naturally see the negative atau the pessimistic point of view. I think sebab like bila mak saya membesarkan saya, she told me 2 things, which is firstly, biar orang buat kita jangan buat orang. Until now I always hold that very very strongly. And the second thing is like what Allah say lah, macam with hardship will always come ease. So don't really stress sangat. Even in a bad situation kan, there's always something good that comes out of it. So if you can terus terang to like macam maybe all the young parents who ada cita-cita nak anak mereka jadi pelakon cilik macam you, like what would you say? Kalau saya boleh terus terang, saya harap ibu bapa takkan tekankan anak mereka untuk berlakon atau masuk industri, tapi kasih mereka like explore themselves. Be happy for whatever they choose to do and support them in whatever they do. I think ramai kanak-kanak zaman sekarang mereka takut yang ibu bapa mereka tak supportive. Atau kadang-kadang mereka tak nak bilang ibu bapa mereka pasal
takut ibu bapa mereka pandang rendah. So bila you dapat barang-barang ni kan, you ada rasa rimas tak? Sikit. Tapi okay lah, boleh selit. So actually like you can let go. So we were actually looking out whether were there points that you akan just kasih balik ke. In a way like kita nak tunjuk lah, like sometimes jangan bottle in. Yeah. So but is there any favourite barang that you get so far? I like the onion. Saya selalu bilang kawan saya macam, bila kita berbual dengan someone new kan, it's like you're talking to an onion. You peel layers of them. And you find out about them as you get to know them. So there's always layers to people. Very deep I guess that speaks volume about me lah. Sebab saya suka bawang suka bawang je. Terima kasih Dayang kerana meluangkan masa dengan Sub and also macam kongsi kehidupan sebagai seorang pelakon cilik di Singapura. Thank you for having me. Dibesarkan di bawah lampu yang terang, setiap langkah mengajar hati supaya tenang. Walaupun dunia di luar terlihat gemilang, kita belajar tegar menahan gelombang. This is Terus Terang di mana setiap kisah walaupun gelap ada sinar di hujungnya.